L'Angleterre célèbre le couronnement d'Édouard IV d'York et la fin de la guerre des deux roses. On l'a appelé ainsi en référence aux roses blanches et rouges, emblèmes des familles d'York et de Lancastre. Édouard IV a arraché la couronne à Henri VI après l'avoir enfermé dans la tour de Londres. Ne voilà-t-il pas les deux frères d'Édouard, Georges et Richard le Bossu, qui voudraient également coiffer la couronne? Je suis le comte de Richmond, unique héritier de la maison des Lancastre. Je vis en exil en France et j'entends bien reprendre aussi la couronne. Maintenant que la table est mise, l'histoire peut commencer. Enfin, voici l'hiver de notre déplaisir, changé en glorieux été par notre bon roi Édouard, ce soleil d'York. La guerre au visage hideux ne monte plus désormais des coursiers caparaçonnés, mais elle chevauche une catin sur les accords lascifs d'un luth. Mais moi, je ne suis pas formé pour ces jeux folâtres. Moi, je suis difforme, inachevé, tout au plus à moitié fini. Si boiteux et si laid que les chiens aboient sur mon passage. Ainsi, puisque je ne peux être l'amant, je suis le scélérat. Par des calomnies, j'ai créé une haine mortelle entre mon frère Georges et le roi Édouard. Aujourd'hui même, Georges sera coffré à la tour. Plongé dans mon âme sombre pensée, le voici qui vient. Avancez, duc de Clarence. Richard! Richard! Sa Majesté a ordonné qu'on m'amène à la tour. Il prétend qu'une sorcière lui a dit que toute sa progéniture sera anéantie par un jet. Et parce que mon nom est Georges, il en conclut que ce sera par moi. Nous ne sommes pas en sûreté, Georges. Allez, votre emprisonnement ne sera pas long. Allez, avancez, duc de Clarence. Simple et naïf, Georges, je t'aime tant que je veux envoyer au plus vite ton âme au ciel. Cela fait que Dieu prenne le roi Édouard et me laisse le monde pour m'ébattre à mon aise. Alors, j'épouserai Anne, ma cousine. Mais cessons de mettre la charrue devant les bœufs. Anne, chère cousine. Abject démon, tu n'es fait que pour l'enfer. Il y a un autre lieu qui me conviendrait. Un sombre donjon. Votre chambre à coucher. Pourquoi craches-tu sur moi? Je voudrais que ce fût un poison mortel. Alors, dites-moi de me tuer moi-même. Je le ferai. Allons, rengainez votre épée. D'abord, dites-moi que la paix est faite. Veuillez porter cet anneau.
Prendre n'est pas donner. A-t-on jamais gagné une femme de cette façon? Mais voici venir mes deux bourreaux. Vous allez aujourd'hui achever notre affaire? Oui, milord. La vie de Georges tire à sa fin. Et de un. Nous, Édouard IV, roi d'Angleterre, nous avons accordé notre pardon à notre frère Georges. Oh, ma reine! Mon roi. J'ai placé en sûreté nos deux jeunes fils, Richard et Édouard, qui me succédera bientôt. Salut à mon roi souverain. Oh, Richard, mon bien-aimé frère! Nous avons annulé l'exécution de Georges. Mais qui ne sait que notre frère est mort? Et qui donc c'est qu'il est? Georges est mort. Oh, j'en ai fait. La justice divine s'abattra sur moi. Et sur vous. Non, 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 non. Mon mari, mon cher seigneur Édouard est mort. Je verse d'abondantes larmes pour noyer le monde. Et de deux. Ah, cousin de Buckingham. Mon autre moi-même. Monseigneur, une délégation a ramené les fils du roi Édouard dans notre capitale. Voici les tendres princes. Bienvenue à Londres. Bienvenue, mes chers cousins. Dites, oncle Richard, où ferons-nous séjour jusqu'à notre couronnement? Votre Altesse ira se reposer à la tour. Je n'aime pas du tout la tour. Je n'y dormirai pas tranquille. On dit que c'est là que mon oncle Georges fut assassiné. Je ne crains pas les oncles morts. Ni vivant, j'espère. S'ils vivent, j'espère que je n'aurai pas à les craindre. Si jeune et si sage, dit-on, ne vit jamais longtemps. Maintenant, rendons-nous à la salle du conseil. Là, tu prêcheras en ma faveur. Éminents membres du conseil. Les petits princes sont des bâtards. Silence! Leur père vivait dans la luxure. Silence! Seul Richard peut nous gouverner. Puisque vous voulez me boucler la royauté sur le dos, je dois avoir la patience d'en endurer la charge. Dieu bénisse votre grâce! Longue vie à Richard, roi d'Angleterre! Vive le roi! Dieu bénisse Richard! À la tour, traître! On m'a rapporté que la cérémonie du couronnement de Richard III avait été grandement perturbée par de violentes manifestations. L'urgence de la situation m'interdit de rester en France à regarder silencieusement ma patrie être déshonorée par ce tyran.
cousin de Buckingham. Mon gracieux souverain. Le jeune Édouard, le prince de Galles, vit. Et son frère aussi. Imagine maintenant ce que je voudrais dire. Je souhaite les bâtards morts. Et je voudrais que cela fût exécuté tout de suite. Mon bon seigneur, Je vais devoir m'associer à des insensibles, à des voyous sans cœur. Pars, Buckingham, pendant que tu es encore vivant. J'ai passé une misérable nuit. Et de 5. Cadsby, mon précieux aide de camp. Mauvaise nouvelle, monseigneur. Buckingham est passé du côté de Richmond et a levé une armée. Buckingham ne me fait pas peur, et Richmond dirige une armée d'opérettes. Monseigneur, Richmond a atteint nos côtes. Il est en Angleterre pour y réclamer la couronne. Le trône est-il vacant? Que fait ce Richmond dans mon île? Rassemblons les troupes, marchons pour écraser ces rebelles. Cadsby, que l'on plante notre tente ici même, dans la plaine de Bosworth. Oui, monseigneur. Maintenant, tâchons de nous reposer quelques heures. Demain dans la bataille, pense à moi, pauvre Georges. Et à moi, pauvre Édouard. Et à nous, tes neveux. Et à moi, ta misérable épouse, Anne. Demain, que ton épée retombe. Désespère et meurt. Qu'on me donne un autre cheval. Oh, du calme, ce n'était qu'un rêve. Oh, lâche conscience, comme tu me tourmentes. Est-ce qu'il y a un assassin ici? Oui, toi. Moi? Alors fuyons! Quoi? Me fuir moi-même? Oh, ma conscience a 1000 langues différentes, et chaque langue me condamne comme scélérat. C'est à désespérer. Monseigneur, l'ennemi s'avance dans la plaine. Au combat! Au combat, gentilshommes d'Angleterre! Et prenez vos fiers chevaux et chargez dans le sang! Un cheval! Mon royaume pour un cheval! Le chien sanglant est mort! J'ai paré ma tête de la couronne royale trop longtemps usurpée par ce scélérat sanguinaire. Et comme nous en avons fait le serment, nous unirons la rose blanche et la rose rouge à nouveau. Je deviendrai Henri VII, le premier souverain de la lignée des Tudors. Et cette nouvelle famille apportera paix et prospérité dans toute l'Angleterre. J'appellerai mon fils Henri. Et le règne d'Henri VIII sera